No na, cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua tus, lub caij no ces txiv pos daj twb ua cos zom zaws na. Txiv pos daj twb ua cos lawm. Tib pliag xwb tseem siav dhau ib xyoos tiag los. Txiv pos daj ua cos zom zaws li no ces twb yuav txog caij cog pob kws na. Yuav txog caij cog pob kws lawm tiag los. Tsob no mas lwm hnub ntshe yuav qab heev, lwm hnub mas yuav loj heev na. Hnub no ces kuv mus pe hauv Vajtswv pog tim lawv ces kuv pom tsob txiv pos loj loj no nyob ntawm lawv tog tsev na. Tej txiv pos nim ua cos tawg paj zom zaws, luag tej niam hlawv teb dub vog rau ub rau no, yus tsis muaj teb cog ub cog no li os. Peb thiaj nim no paub ua qhov zoo no ces yog cia Vajtswv hloov nej lub siab, nej thiaj yuav paub ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Yog nej ua li ntawd nej thiaj paub ua qhov zoo uas haum Vajtswv siab thiab paub ua zoo kawg nkaus. Qhov no yog nws tias peb yuav tsum cia Vajtswv hloov peb lub siab, yog li ntawd peb yuav cia Vajtswv hloov tau li cas? Nyob rau ntawm Kalatias tshooj 5 nqe 17 ntawd yog nws hais tias, nqe 17 18 nws tias yog peb cia peb lub siab thiab Vajtswv tus Ntsuj Plig no mas nws ua yeeb ncuab vim peb lub siab peb xav peb lawm ib yam, tiam sis Vajtswv tus Ntsuj Plig nws xav lawm ib yam. Vajtswv tus Ntsuj Plig yog tus twg? Vajtswv tus Ntsuj Plig, Vajtswv, Tswv Yexus thiab txoj lus yog tib tug. Yog li ntawd peb yuav cia tau Vajtswv hloov peb lub siab li cas? Yeej kav tsis tau peb thiab peb txhais tau tias peb yeej tsis tau, peb yeej ua tsis tau txhaum Vajtswv li lawm no yog tias peb cia Vajtswv tus Ntsuj Plig kav peb. Vajtswv tus Ntsuj Plig yog tus twg? Vajtswv tus Ntsuj Plig thiab Vajtswv yog txoj lus ntawm no. Yog peb cia txoj lus no coj peb no ces no peb yeej tsis ua txhaum Vajtswv txoj kev cai li lawm. Ces yog li ntawd, Vajtswv tus Ntsuj Plig yog txoj lus, yog peb ua peb lub neej raws li Vajtswv txoj lus hauv no, raws li Vajtswv txoj lus qhia xwb ces yeej tsis muaj ib txoj cai twg yuav kav tau peb thiab peb yuav ua tau txhaum Vajtswv, tsis haum Vajtswv siab li lawm. Ces yog li ntawd Vajtswv txoj lus ntawm no nws hais tias, nqe 2 ntawm no nws tias kom peb tsis txhob ua li lub neej ntiaj teb, peb tsis txhob ua peb lub neej li yav tag los. Yog li ntawd tsim nyog peb yuav muab rov qab kiv los rau nqe 1 tias peb yuav muab peb lub neej fij yam dawb huv rau Vajtswv yuav tsum yog li cas? Peb yuav tsis txhob ua li yav tag los lawm. Yav tag los peb ua li cas yog? Yav tag los peb ua neeb ua yaig ua noj ua haus peb muaj ib qho kav tau peb li lawm. Cov cai xwb yeej tsis